Huria na hinokop ni Tuhata Yesus Kristus, guarni mingguta sadarion, minggu parjolo dung Trinitatis, namarlapatan hasitulusa daun ni debata, adorang sotapuka par minggu atta, jumolo mata pasahat nguluta holan tu adopan ni debata, marhite tangiang nahohom, martangiang nahohom mahita. Amen. Atong hamu na hinaholongan, beta mahita marsoba lahu mamuji, dohot pasangapon tuhata, romahita mangadop tujolona, akana masihol, marnida halungangan na pinatupana, maredde mahita. Sian Edde nomor 550 ayat 1 sahat tu ayat 2. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, nama nopa langit dohot tanoon. Amen. Nama mulus do anggo portibion, rap dohot na pinangido ni rohana, alay na mian rodisa leling-leling na do, na mangulahon lomo ni rohani debata. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata amanami, nunga marpungu hami dison, di ari na pinarbadian mi, say buhay ma pinggol dohot rohanami, asamarlas ni roha kami, manangihon hatam na badiay,
Jala ringgas hami manibangi dohot upeop hatam di bagasan rohanami. Asa pos rohanami martangiang tuho. Urupi mahami. Asa hu parhasya kami aka ari-ari ningulunami na poddoki. Sepa masuk mahami tu hanguluan saliling nililing na. Pujion nami mahodisi. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita sian ede nomor 20 ayat 2. Patik ni debata di mingguta di Trinati Sadarion ima sian patik pasiahon dohot patik pasapuluhon. Patik pasiahon unang ho olo makatidakon hatana sotutu maralohon donga jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposo na bawa, manang naposo na boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugoi mahami, mangulaw na hobar tu patikmi. Amin. Marede mahita sian ede nomor 481 ayat 1 sahatu ayat 2. Huriani tu hatta, tatopotima dosatta tu adopan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala amanami. Ujo hami do guarmu nabadiai, alana targogot hami marningot dosa nami. Sai marasini roha maho mida hamion,
O Tuhan Yesus Kristus, anak ni Debata, nagabe jolma ala ni hami, namate jalana hihi sian namate, nama naik tu banua gijang doho mangaudihon hami, asiro ham di hami, sai patok tong ma di hami roha hamole teo tuho, o to di parbadia, pangapul di namar sakroha, pamalum masaluhut na bernit, binahen ni dosa nami, Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha kami, mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asin roha, say unang tulak hami, say tangihon mahami. O ale Debata, ama anak dohot tod di parbadia. Amin. Tabege mahata baga-baga, taringot tu hasisan ni dosa. Aida ngadong ibar ni i, ay saluhuddo pardosa jala hurangan maradopon hasangapun ni Debata. Alayak kada gabe pitor, binahin ni basa-basa, marhite sian asini rohana, hinorhon ni panubusion na marhite Kristus Yesusi, na pinajongjong ni Debata, bahen habangsa parasian, marhite-hite haporsiaun di mudarna, hasangapun ma di Debatana di gejang. Amin. Marede mahita sian ede nomor 610 ayat 1 sahat tu ayat 2. Hatani Debata nagabe turpuk epistel ni Binggutta Sadarion, Imasian Poda Biddu 22, ayat 22, sahatu ayat 20 sia, tajahama marsikat sorin. Unang tung pupusi halak naparir, alafarir ibana, jala unang tung pajepol halak nadangol hian di paruhuman. Ay Jehovah do maruluhon perkara non
Jala ibana mamutusi hosani akana mamutusi nasida. Unang maraliali hotu halak parmuruk, jala unang parosu-rosu bawa parpiri-piri. Asa unang diguruhon ho aka pangalohona, jala manaon jorjong ni hosam. Unang pasaur-saur hotu halak namar jaji, pola masih jalangan akan manaoni utang ni halak sileban. Molo soadong pinaopmi baen garar, buasa tagonan tol-tolon ni halak lagi podoman mi. Unang tung paorot taluktuk sian narobi akan nabi nain ni opum dope. Molo di ida ho bawa nama jugulhon ulauna tarbahesa matindang marhalodo di jolo ni akaraja dekon di jolo ni halak akan ale. Ima sahatna martua doakan natu mangihon hata ni debata jala no peopsa. Amin. Marede mahita sian ede nomor 724 ayat sada sahatu ayat 2. Tahati dakon ma hapor siautai, songon nahi nati dakon ni dongata sa hapor siaun di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, natumopa langit dohot tanoon. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba, nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sian todi parbadia, adorang soha bubuhan, ido tuhata, natumaun na bernit di panghuman ni Silatus, namate tarpajal do ibana di haupinor silang, natuat tu banuatoru, dung ditanom, namulak bangolu diari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jahoba amanai, pargogo naso hatu dosani, di sima ibana, paima mulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsia di todi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen na akka nabadia, dohot di hasisan ni dosa, dohot di hatai namadok, mulak mangolu sogot daging ni halak nong mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amin. Tabigema tikting dihita sadarion. Shalom. Warta Jemaat HKBP Serang Resort Serang Minggu tanggal 14 Juni 2020. Nama Minggu pertama setelah Trinitatis Hasidul Sadaon ni debata dengan topik jauhilah ketamakan pasiding ma hamokuson. Ibadah kebaktian Minggu Keluarga. Sehubungan dengan pandemi virus corona,
Gereja kita HKBP Resort Serang menghimbau kepada seluruh majelis dan jemaat supaya tetap melaksanakan ibadah kebaktian permingguan keluarga di rumah kita masing-masing. Acara ibadah disediakan dalam bahasa Batak dan bahasa Indonesia melalui media YouTube dan WA. Demikian juga lembar acara yang disalurkan melalui Sintua Sektor. Kita pilih acara tersebut untuk dipergunakan sesuai kebutuhan keluarga kita masing-masing. Pada acara tersebut telah disediakan kolom persembahan keluarga untuk dapat diwartakan pada setiap minggu berikutnya. Persembahan dapat diserahkan melalui majelis, Sintua, Sektor, atau ditransfer ke rekening Huria. Kebaktian keluarga di sektor. Sebagai pengganti kebaktian pertanian sektor yang kita laksanakan setiap bulannya, sehubungan dengan pandemi COVID-19, dihimbau kepada majelis dan seluruh warga jemaat supaya berkenan untuk melaksanakan ibadah kebaktian keluarga di rumah kita masing-masing. Pada setiap hari Kamis malam, acara ibadah yang kita pakai dikirim melalui media WhatsApp grup sektor kita. Pelayanan kategorial, PHD, PA, Learning Calon Sintua. Seluruh pelayanan PHD kategorial, sermon guru sekolah minggu dan perhalado, pelajar CD, Learning Calon Sintua masih ditiadakan dan kita lanjutkan setelah situasi kondusif setelah pandemi virus corona. Khusus pelayanan seksi remaja dan NHKBP dilayani secara online dengan media aplikasi Zoom. Rapat koordinasi pelayanan penuh waktu dengan Ketua Dewan MPA, Perartaun dan Badan Audit. Pada hari Senin tanggal 15 Juni 2020 akan dilaksanakan rapat koordinasi pelayanan penuh waktu dengan Ketua Dewan Kononia, Marturia, Diakonia, Majelis Perbendaharaan Administrasi MPA, Perhalado, Perartaun, Badan Audit periode 2020-2024. Rapat tersebut mulai pukul 19 WIB bertempat di lantai 1 Gereja HKBP Resort Serang. Berita duka cita. Pada hari Selasa tanggal 9 Juni 2020 telah meninggal dunia Bapak David Simanung Khalid, tutup umur 49 tahun 6 bulan, suami dari Ibu Martauli Boru Siregar. Alamat perumahan Ciceri Indah, Sektor 1 Serang. Acara penguburan dilaksanakan pada hari Rabu, tanggal 10 Juni 2020 di pemakaman Sayer Serang. Kiranya Tuhan yang senantiasa memberikan penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. Panitia Posko Peduli COVID-19 di HKBP Serang. Gereja kita melalui Panitia Posko Peduli COVID-19 di HKBP Serang tetap mengharapkan partisipasi yang melibatkan jemaat dari sektor 1 sampai 19. Demikian juga seksi sekolah minggu, remaja, Naposo Bulung, Paropuan, bapak dan lansia sebagai donatur atau penyumbang ke panitia untuk dapat disalurkan terhadap warga jemaat HKBP Serang dan masyarakat di sekitar lingkungan gereja yang membutuhkan akibat dampak COVID-19. Sumbangan dapat diberikan berupa sembako seperti beras, mie instan, gula, minyak, dan lain-lain. Demikian juga sumbangan dana, donatur, berupa uang cash atau dapat ditransfer ke panitia via Bank BNI rekening nomor 0948 12 7985 atas nama
Bapak Jetro Nagaraja Sinaga. Pada hari Sabtu tanggal 27 Juni 2020, gereja kita berencana menyalurkan bantuan sembako tahap keempat kepada anggota jemaat kepada 5 KK per sektor melalui panitia atau sintua sektor kepada yang membutuhkan atau yang berdampak terhadap pandemi COVID-19 tersebut. Persembahan ibadah kebaktian minggu, pertanyaan keluarga, persembahan bulanan, dan persembahan diakonia. Melihat keadaan keuangan gereja kita sampai minggu ini, melalui warta jemaat ini dihimbau kepada seluruh jemaat dan majelis supaya berkenan menyerahkan persembahan ibadah kebaktian minggu, pertanyaan keluarga yang kita laksanakan di rumah kita masing-masing. Demikian juga tanggung jawab ke Huria melalui persembahan bulanan dan persembahan diakonia. Kiranya Tuhan selalu memberkati semua jemaatnya dalam kehidupan kesehariannya. Mari memberikan yang terbaik bagi Tuhan melalui gerejanya. Warta keuangan dapat kita baca di dalam warta yang telah diberikan melalui WA. Pelayanan penuh waktu dan majelis HKBP Serang, Resort Serang mengucapkan selamat ulang tahun bagi warga jemaat yang berulang tahun kelahiran dan berulang tahun pernikahan pada minggu ini. Semoga panjang umur, Tuhan Yesus memberkati. Terima kasih bagi jemaat yang melaksanakan ibadah minggu hari ini. Bagi warga jemaat yang sakit, Tuhan memberikan kesembuhan. Bagi jemaat yang berduka, Tuhan memberikan penghiburan. Bagi jemaat yang bersuka cita, Tuhan memberkati agar bersuka cita dalam Tuhan dan mengucap syukur dalam segala hal. Amin. Demikian warta jemaat ini. Tuhan memberkati setiap pelayanan dan keuangan yang masuk pada minggu ini, demi kemuliaan bagi Tuhan dan sukacita bagi jemaatnya. Amin. Marede Mahita sian ede nomor 750 ayat 3. Martang yang mahita. Dami di batana sumurung sian saluhut naroha, ima mengaramoti hati-hati rot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marita saluna. Hurin Tuhata amanami nanami, barita nauli di minggu tasadarion minggu perjolo dung Trinitatis di enek duisian Evangelium Lukas bidu 12
ayat 10 tolu sahatu ayat 20 sada hujahama jala tapai huti hutma di bagasan rohata. Jadi adong masa halak siana toropi medok tu ibana. Guru dokon matu aparaku merbagi tiatianan nami rab dohot au. Alai didok matu ibana. Bahwa isi dopa bakit ahu gabi panguhum manang si bagi tiatiana dihamu. Laos didok matu nasida. Jaga mahamu, pasiring hamuma nasa haholiton, ainang pemarlubi-lubi halak, dada sianar tanai ngoluna. Gabi dihatahom masada upama tunasida nin nama, suhado gugoni hauma ni sahalak namora. Jadi marpusari may bana di bagasan rohana songonon. Ama bahenokku, aidang adong hasiatan ni gogo ni tanoki, gabinin nama, omma bahenokku, hulo hai maak kasopoki, hupauli maak kano balga a satu si papungokku sude na tubui, rodi artaku. Jalado honokku matutodiku, ale todiku, nung arade godang artam, say manang 3 taunon, ipe marhasunangan maho, mga minum maho, lasma roham. Alai, ninna di batama mandok ibana, honalwahon, sabor nginomma tunggun hosam siako, iya na pinaradem tuise maing, songonima masa dihalakan napapunguhon harta di dirina anggo sumamora ibana di debata bima sahatna. Hurien tuhata manami nanami na hinahulungan ni tuhata Jesus Kristus. Topik di mingguta sedarion diarahod duhita ima pasiding hamokuson jauhi ketamakan. Buasa disuruh barita nauli sadariau kita pasiding hamokuson. Alani tatakasi majo ahado sa tikos na hamokusoni. Molo didok hata mokus rado honot tamon mardomu ti sipanganon. Alani di bagasan pangatusion na sederhana bui madhonota hata mokus ima halak na mangaton sa luhut si panganon nadong di jolona, pahabiston si panganon nadong di jolona sopola manarihod dongan na. Ia melarong si panganon di jolona pasudon na maon, sopola peduli to dongan na asal mabutongan ibana. Bahkan melarong lupi-lupi di jolonai, bukuson na maon. Mau taruk istilah nuaing di palasina, di palastiki. Asa adong panganonna marsugut. Bahkan asa adong panganonna 2 minggu naro. Mulubui bahkan unang binyan mangalop pa ibana. Sa bulan manang sa minggui. Hapi torop do pidongan na nasumangan. Maliad dongan na. Bahkan dak peduli bana. Di bagasa rohana mate petaho dongan nai asal mabutongan ibana ima hata moridok mokus di pangatusion na bidang ima dadaholan mardomu ti si pangano be alai ngadohot turoha na manggulut harta manang barang papunguhon sa gudang-gudang na to dirina. Lobi siyan na hinaperluhon na. Ibarat na rupani, detiki masa sakit COVID-19 di Wuhan, dang sa 27 negara ton, nung nga pola to rob jolma papunguhon,
Mabuat manggulut masker, hand sanitizer, disinfektan, papunguho tu diri na manimbut tu diri sendiri, dakai dabe, dungi samigunai, tarida mamuse, aka maskeri, alay dang songon harga biasa be, nunga 10 halilip lopit, sian arga na somal, halak na mangahut tu dirina, dak peduli tu dongan na, mencari keuntungan di tonga-tonga ni penderitaan parsorion ni halak. Naginoran na halak na mokus. Molo di bahasa Yunani hata mokuson di dokmon Pelonesia. Secara harafiah nomor lapatan mohon kehausan untuk memiliki lebih banyak. Ibarat orang yang sakau, dia tidak akan bisa normal stabil untuk memperoleh apa yang dia mau. Tidak jarang dia mau melakukan apa saja untuk memperoleh harta yang diinginkan, mencuri, merampok, membunuh. Seperti itulah orang yang dikatakan tamak, rakus, mokus, tidak segan-segan membunuh saudaranya sendiri demi memenuhi hasratnya. Alani arong do padohan ni Mahatma Gandhi sahalak tokoh gerakan kemerdekaan India yang madok songonon. Bumi menyediakan cukup untuk memuaskan kebutuhan semua orang. Tetapi tidak akan pernah cukup untuk satu orang tamak. Portebion nunga macerengkat di topa debata. Di parade sudesi panganon. Bahkan sikop tu sadok pangisina. Dada holan narikot di jolmai doho dunang dia kapahapahanan di parade debata berkecukupan. Alai mulut halak na mokus, halak na tamak, na serakah, tu sahalak na pihurang do portibion, bahkan sudah pangisina. Alaniaha, ala saya marna hurang, sadia pi gudang artana, sadia gudang pehepengna, sadia bidak petanona, dang marna hurang. Dakya medok mauliate. Ibarat narupani nunga gudang jabuna. Puluhan ribu hektar tanona sawitna. Gok perusahaanna. Pom bensin dope. Soalayan dohot akan asing naing. Alay tong dopi diulah honibana korupsi. Mangalang bagian di masyarakat akan apogus. Bahkan akan bantuan raskin. Beras untuk orang miskin pedihalang. Hina jorbut ni hamokuso ni kita makani hamu akamanami dot inanami. Alani diturpuk jamita sadarion di patorang do jala diarahot do hita asa pasidikon hamukuson. Mutabere nga manginang diturpuk ta sadarion di ayat sadai pola di dok romer ribu-ribu halak na toropi itu mangihon jamita ni Yesus pangajarion ni Yesus ala ni torok na pola marsidegian tu mangihon pangajarion ni siya tonga-tonga ni na toropi roma sa halak bawa mangir tu Yesus asaulo Yesus madok tua parana marbagi tiat-tianan. Alay gabi di pengot Yesus maibana rap dohot akan atoropi idok songonon. Pasi di kamu mahaholiton. Ay nang pimarlubi-lubi halak. Dada sianartai anggonguluna ayat 15. Jalaido odolan ni barita nauli di bagasatikyon. Laos di patorang Yesus ma tunatoropi taringot tu sada perumpamaan sahalak namora
Napola suksuk hasil ni haumana berlimpah-limpah sampai so hasiatan sopona lumbungna inganan panipanan yartanay. Lapatanna ngamasay guk artana sampai so hasiata be. Alay dada dipikiri bana lahu mangurupyak kana somangan, mangurupyak kana pogos, mangurupyak kana somardiha-diha. Balik sa dilohay bana ma soponay lumbungnay membangun paulikon no balga dope asa tusi si panonna artanay jalay dokma marsonak-sonang maho toddiku las maroham mangam minum maho ainunga hu paradebe nariko diho dungi dok Jesus ma Roma di batama dok tibana hona luahon bornginon tunggun maho sami ia artana pinarademi tui semai hamua kamanami dohot inanami nang saluhut na hita na hinolakon dengan Jesus Kristus. Molutaida sian perupamani dada na solomoro han itu hatta Jesus mamereng halak namora. Tuhan Yesus bukan anti kekayaan dang na suguruhana tu namorai ahla suha manang berlimpah-limpah hasil ni haumana manang ala dipauli namorai sopona lumbungna manipan akka artana alai masalahna ubahin na didok padohan ho namora nalwahon na marapatan ahla sudi ngoluna todina nang keberadaanna marhaposan marsigatung hola tuarta adong perasaan aman tentram di rohana moluguk artana seolah-olah artaina manguluna artaina madibahin ibana gabe jaminan ninguluna parohon hasonangan dohot lasiroha hinorhon ni artai lupa ibana tu di bata na mangalehon artai jala lupa ibana pabohla di bata do bui mangalehon lasiroha na manotong hasonangan na manotong alani gagal du ibana songon colma namora dia do pani di bata ala tu artai ma di pasahati bana nguluna manang diinvestasikan ibana saluhutna ngoluna. Na mangikut hatan di batasa dari dada mangurai jolmai mamora. Alai mangurai jolmai asa unang sude ngoluna dipake. Holan mengalului hamoraon manang arta. Lagu sikula minggu medok. Apa yang dicari orang? Uang. Apa yang dicari siang? Malam, pagi, petang, uang, uang, dan uang. Bukan Tuhan Yesus. Di ora itu kata Yesus dojol mai mabahen hepeng manang hamorauni. Gabe sumber kebanggaan dohot kiamanan. Di ora Yesus do jol mai mabahen hepeng gabe tuan dewa di ngoluna. Alai molo gabi artai fokus gabi tujuan ni ngolu ni jolmai lama uas ma jolmai di harta ai son manginum aik laut do lam diinum lam mauas dakya sobu wasna las boy ma ibana madabu tuhina jorbut ni hamokuson manang kita makani ai molo dung madabu jolmai tu hamokuson gabi mapitung mamata ni hapor siaonna. Dang mampu bebana mendok moleate manang mensyukuri ngulunaun dia dopan di bata. Hidupnya akan hancur. Relasi akan hancur. Keluarga akan hancur. Perhamarang yope kon hancur. Alanung nga sude
dipakai halak na mokusi artai tolak ukur ningoluna. Alania manami na nami dohot saluhut na ruas na hinahulongan itu hata. Adong tolu bahaya ni hamokusoni ketamakani di ngolu ni jolma. Na perjolo bahaya ni hamokusoni maradopo diri na sendiri. Buasa berbahaya hamokusoni itu diri na sendiri. Adong sada ilustrasi na manggobar honon. Di sada tiki adong masa halak perhepeng naing manuhur tano ni sahalak panggaris tano. Disukun ma panggaris tanoi. Amang sadia bulak mana bui itu horokku tanon nina ibana. Ropar tanoi mat osongonon. Sa guru lo mani roham. Sadia bulak na bui hal yang hammu. Ima na bui itu horomu. Molo bui di hal yang iho 40 hektar. 40 hektar madiho. Molo bui hal yang ammu 50 hektar. Ba 50 hektar madiho. Alai dohot perjanjian. Iko sahat doho. Tu titik awal sia dia habor hatamu makaliangi tanoon. Adorang sosudut matanyari ninna partanoi. Setuju manasida. Alanidang di sia-sia honi bana kesempatan ini. Mulai baibada merlojong. Sa gugu-guguna, sa kencang-kencang na. Dihitung ibana ma 100 meter. Ini ibana 200 meter. 400 meter. Terus may ibana merlojongi sa gugu-guguna. Laos di bagasar rohana. Mulu dapat tahun non 5.000 meter. Aw na manaw mora. Di tahun. Terus ma di lojong ibana tujolo. Dan olup ibana marputar makaliangi. Saya dipikir ibana tahun depan. Mulu garisan nonon 2 kali lipat arganita non ini ibana. Dung hira-hira marayak kota ngari. Mulak ma ibana. Dungi sahak ma ibana. Tu inganan na perjuli jala pajupang dohot partanoi. Tiro kibana songonon nunga haliangi be 5.000 meter persegi ima bagiakku nina ibana. Huhut ma ibana hosa-hosa. Alani lojana amu akamanami tinanami. Laos tukak ma ibana. Laos mate. Jadi do di haliang ibana si 5.000 meter gabi ina punana. Dang, hola 2,5 meter do bagianna ima pananoman ni bakkena. Hamua kadungan ido bagian ni jolma namokus natamak. Ala holan arta di pikiranna asa gumudang papungu-pungonna. Gabi dipakai mangulon non arian dohot budari holan madioriarta. Edang disari hobe hahi pasonna. Dangadong betiki marsaur dohot yanakon dohot keluarga. Bahkan hari minggu naima. Hari minggu ipe. Tiki parsaura dohot debata dipakai ibana laho madioriarta. Jalabah kadak ibana manikmati nguluon. Holam nama dioriartaon. Boy dapot. Gudang boy dapot na. Alay dung dapot artai. Ala sodira do tibana hahi pasonna. Dang dia jari bani anakonna. Marasahit mapamatangna. Dang hasia anakonna. Marungutungu manguluna. Marisuang ma. Saluhutna ngulunaon. Jaladang adong hasonanga dingolu ni halak na mokus amanginang. Alanyaha. Ala pakyon nama segala cara. Menghalalkan segala cara. Laho mangalului harta. Baik marhite korupsi. Mangototoi halak. Manakko. Manggadis barang-barang haram. Dohot akan asing nai. Alani. Saya dililih haliluna bebana.
Adiga mata kupon. Adiga maro polisi. Ay nangpe go artana. Mura-mura dapat hepeng. Alay dang hasonangan anggo nguluna. Ujung-ujung na hona takut ma. Di penjara ma. Marukil ma. Menderita ma inatai. Nang dohot yanakonna. Di dia do hasonangan. Molo idok buku deta nomor 255. Idok songonon holan sada do narikot Jesus lehoni diau. Mana ngaha penadapot datuk pasonako na. Nang arta, nang sangap, sudiha mo raun. Datau mangalehot diau hasonangan. Alay molo dapot nasasadai. Toktong lasrohaku hinorhon ni. Lapatan na songonon, aharu nasasadai. Di ayat 2 di bukit derokon, Jesus do arta na bui pasonako kita. Bui pe dapot artai, dapot akahasangaponi, go artata, molo Jesus do ngata, las maruhata, hinorhon ni akka arta, sangap dohot hamorau ni. Alay nak pe dapot ta arta, hamoraun hasangapon, alay dang sonang rohata. Moloso adong Jesus di tonga-tongani ngoluta. Napaduahon bahaya hinorhon ni hamokusoni ima tudonga jolma. Ia halak na mokus buidu pamatehon holong ni roha tudonga jolma. Di baritahod do adong sada petapa nang matua borhat tutobak laho patu pameditasi. Masuk may bana tu bagasan tutobaki mardalan macedau. Dung daw ibana masuk tutobak. Jupay bana ma sadagua. Di bagasan guay adong madisidi di bana harta karun. Mas perak, permata, dohot akan asing nai. Dung dibereng ibanai, pitor lari may banas kencang-kencang na meninggal hon guay. Dung ipajupang may bana, dohot tulu halak, tentara manang sordadu, longang mamereng amatay. Jala ditakuk mamat taon, disukuma, aw ba na mabirho. Nina sordadui. Sipdui bana. Dang diceritahon di bana. Alay ala dipaksa tulo halak sordadui. Dibuan petapai ma. Situ lu halakon masuk tuguai. Jala dipatuduhong mago di si harta karun. Emas permata do kanasing nai. Gidok petapai ma. Omma mabahinau. Mabiar. Omma setan. Ima sang kematian na mengejar-ngejar rau. Nin na petapai. Peter Mekel ma tulu halak tentarai. Marga mana si daidok. Nama tuan aluakon. Didok ho artaon. Sang kematian manang setan ninna. Di palau mana matuai. Jadi marsaka mana si dalah mabuan harta karun itu kota. Di rencanaon na si masongonon. Sahalak malau mengalap kendaraan transportasi lahu mengangkat harta karunon. Dua halak ma tinggal lahu menjaga harta karuni. Dung borhat sahalak tu kota mabuah kendaraan di tengah jalan saya dipikiri bana ma. Bawa sa di bana harta karunon. Di rencana honibana ma mabuana no si panganon, capuron na masih panganon no do putas. Putason na masih do halak dengan non. Asa di bana sudi hartai. Si dua halak kopi na majaga harta karunon. Direncanahon songoni buha pamate hodongan naon si sahalakon. Didok na sida na dua masongonon. Molo sahatan no ni bana pitor tapa mate ma.
Asa dihita, bagi dua mahita hartaun nina. Sauk masongoni. Dongi Roma si sahalaki, mabuah si panganon, tu guai madapot tu dongan nai. Dung Jupang nasida pitur di pamati si dua halakon masih sahalakon. Dung di pamati ada orang so di pamasuk nasida harta karuni tu kendaraan lebih nuan dongan nai. Jolo mangam mana sida. Di pangam ma si panganon nabi nuan di dongan nai. Na berisi racuni. Ujungnya alas mate ma tentara si dua halaki. Toluk na tentara ilas mate hinorhon ni hamokuson ke serakahan boha asa manggulut artai sa gudang-gudang nga tu dirina. Tohoma tutu songo padok ni petapa tuai harta karun itu adalah setan kematian yang mengejar dirinya. Ima bahaya ni hamokuson mematikan holong ni roha tudongan colma. Jala idut namasa na taida di partikian waingon. Masa masahit COVID sa pulusia. Gudang majol may nahaguan karejo di PHK. Gudang nasumangan. Roma bantuan beras, sembako, BLT, doa kabantuan asing nai. Alay torok do bantuan daksahat tu akan napogosi. Daksahat tu akan nasumar dihadihai. Daksahat tu akan napehakai. Balik sa saluh na bantuan ni dia langi aka namorai. Parhepenging. Naung digaji naung adong balajona. Naung adong kepeng na. Holan papunguhon tu dirina sadiri. Di agohon hamukusonido holong ni roha tudongan. Alani Dr. Pukta sadarion pasiding hamukuson. Ay diagohonido para hamaranggion. Diagohon hamukusonido nang namardonga tubu. Buy dang marsipak kulingan. Akana marhamaranggi. Sa ama saina hinorhon ni arta. Alani idok ikon mangurupi akana sumar dihadiah. Akana pogos. Matius 25 ayat 40 dok songonon. Nasa nabi nahemu tu sada anggikku na meton. Ama bahit puau doi nina tu hata Jesus. Naparpudi sahali napatuluhon bahaya ni hamok kusoni. Ima madadupod debata. Halak na makus bahaya na ima jut maswadahod debata. Di hagigihod debata do halak na makus. Ay suadahon na makusod do debata. Ala sudin arong dibanay arta rajumunyod do. Dapo na marhiti guguna dohot papahinan na. Dohonon na matubaga sa dirina, dada siya debata artakon. Alay siyan hasil ni gugokku, hasil ni nahula. Tubo di baga sa pikiran na anggo so hula, dang marartawin na ibana. Ala di raju ibana do salu na dibanay guguna, dungi pakyon nama, artanay melayani dirina, pasunako dirina, dada pasangapon debata. Alani ditutupi artaido haporsiaon gabidang sadar ibana na dong debata. Napuna nguluna. Hape songon padu interpuk tanak kiningani. Hola dibuat debata hosanai. Sabor nginon tunggok kumahosam. Tu dia ma artaminin na. Alani amanami na nami pasiding mahamukuson. So tung
gabe sodapot tita arta banua gijangi. Molo dilihat debata di hita hamoraon. Ingat mamang rupiah kana pogus. Na mauas, na male, na somar pahean, na somar dihadiha. Jala sudenai tugas dohot kewajibat tadui songon na porsia di Yesus Kristus. Tahamulate homma na adong dihita ganup jala tapakke mai palason rohata. Molo adong dihita sadia penarong dihita mengucap syukurlah. Las maroham marhiten adong dihita ganup. Asa gabi pasu-pasu na adong dihitai unang gabi pusa-pusa. Dungi pakiot tama artai palas rohani nang dongan. Mangurupi na sida. Asa gabi pasu-pasu hita nang tudongata. Tarlumubi ma palason rohani tuhata. Tapakke mai. Asa gabi parjabar hita. Di hanguluan sogot naung pinaradi ni debata di hita. Amin. Martang yang mahita. Mauliate majahoba di bata amanami. Molo dilihok kodope tikki di hami. Boy tu mangihon hatam na badiay. Na paingoton hami pasiding roha hamokuson. Pargogoy hami ali Tuhan mangalo roha mokusi. Asa buhi hami makka melihatehon pasu-pasu na satu hami ganuk mersada-sada. Sopola mabuat jabar ni dongan nami. Ajari hami asa buhi hami nang gabi pasu-pasu tu dongan nami. Dongani mahami medalani ari-ari ni ngulo nami. Lehon bisuk lumobi di masa new normal na dicanakan pemerintah nami alani COVID sa pulusia na masa di ngulo nami. Asa ramot jala jaga hami di hahipason nami. Molo adong sian ruas yang huriam na marasahit. Pahipas na sila ali Tuhan. Molo adong na marukil alani si taonon. Dongani jala apuli na sida. Molo adong naaguan karejo hinorhoni na masaon. Patudu ulaon tu na sida. Dalammu manarihon ngolo na sida. Atong hupasat hami madiri nami toropamu. Na marmuliai hola di bagasan Kristus Yesus Tuhan si hokop pami. Amin. Urian Tuhata hamu akan menami tinanami. Tak puji ma Tuhata mari dimahita sian buku di nomor 255 ayat sada 2 ayat 2 hut mata pasahat piliata. Yesus
tangya kuma pidata tuado paniribata martangi yang mahita. Ali di bata manami na di banua gijang hodo harorani saluhut sile hole honadenggan. Dohot na sa uli basa na mau liutus. Upa saat hami masya na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalong may kabiwap na husus di julom. Pasu-pasu may jalaramoti asa hupar hasya kami pilihanon. Pati bulhon harajon murito nga tongan ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhanami marhite-hite to dim. Asalam tadahami godang ni sile homi tu hami. Asalam girgir hami madok mo liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasa Aliama nami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu. Say ro maharajaonmu. Say saut malom nyeroham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sarerun hanguluan siapa hari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na merdu satu hami. Una kami togi hitu pangujunan. Palu amahami sian pangago. Jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan di bata. Di pasu-pasu janganlah diramoti Tuhan di bata maho. Di sodako Tuhan di bata mabuhina tuho jalasi marohana midaho. Di dopako Tuhan di bata mabuhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutod di munabi. Amin. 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 Urin Tuhata na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus. Siya tongan ni bagas coro di minggu sadarion. Hami saluhut na marhobas. Pasahaton Tuhamu saluhut na. Selamat hari minggu madihamu saluhut na. Tuhata mana madongan hita. Madalani hari-hari na di pasahat na itu hita. Shalom. Horas mari hita.
marsagale boan sinondang tuna holomi asa margogo muse bahen maahu parhiteanmu pasu mabar mai ale Tuhan